Narekko engka tau massempajang naseng alena, kemudian dia merasa cemburu. Cemburu kepada siapa? Kepada orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harta yang melimpah. Cemburui ko tauwe iya engke mege waramparanna. Merasa iri kepada orang yang memiliki mobil, memiliki HP yang bagus, punnai bola maka kanja, iri. Aga naseng, "Awwe Fuang, magi ero bali bolaku, de tomma nagero kasi nangka massempajang, magi na engka makanja ladde bolana, mega otona, mega waramparanna." Magi ro Puang na massempajang matokka iya e, massempajakka iya na iya alena ro de na massempajang. Bettabe. Masolangi teppe itu. Nilai iman kita ini turun. Ko engkaki pauwi ro agaga. Angke'na teppe'ta madodong ri sesena Fuang Allah Ta'ala rekko engkaki rampe makkoro. Magi? Nasaba narekko mabbicaraki masalah akhirat, dena ulle pasiangke iyatu sibawa lino. Duang rakaat bawang sempajang sunna riolona subuhe. Rak'ataini qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duang rakaat bawang sempajang sunnatta riolona subuhe masero lebbi dibandingkan sibawa lino lollong lise. Aro. Jaji aja lalo tapasiangke iyaro sempajatta sibawa akkotungeng linoe, nasaba de nasiumpu, tidak seimbang. Makanya kalau ada orang mengatakan, "Seimbangkan duniamu, seimbangkan akhiratmu," salah iye. Kenapa? Karena tidak bisa kita samakan dunia dengan akhirat. Tapi dengan dunia, kata Gus Baha, harus sukses di dunia supaya bisa sukses di akhirat. Aga riaseng makanja ifakkasiang ri Puang Allah Ta'ala ri lino, maka kita dianggap orang sukses, maka pasti sukses di akhirat. Jadi pakassekiki memang aja lalo tapasiangke iro sempajatta sibawa lino. Aja lalo kin engka mompo nawa-nawa ri seseta makkada, "Eh, Puang, massempajakka ro iya magi naro namafaddi mofa. Eh, massempajakka iya Puang magi naro makura waramparakku." Aja lalo tapasiangke. Karena sholat itulah yang tertinggi yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita selama hidup di dunia. Iyanaro kaminang matanre angke'na. To sukkuru maraja lao ri Puang Allah Ta'ala magi, nasaba engka teppe nawerekki Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala nawerekki kesempatan untuk manyameng kininnawa pugau sempajang. Ya. Inaro sempajang kaminang matanre angke'na. Jadi aja tapasibanding-bandingkan antara sempajangnge sibawa atuo-tuongeng linota. Nah, iyana matu sempajangnge kaminang masengereng ri seseta ri sero monrinna Puang Allah Ta'ala. Atau ke bahasa kita, bahasa gaulnya, kenangan terindah di hari kiamat adalah sholat. Kenangan terindah di akhirat adalah sholat. Inaritu sempajang. Biasa ki lo jalan-jalan, Pak Bu. Kita pergi jalan-jalan sana. Sebentar lagi ini Pak guru-guru libur misalnya. Ya, libur semester anak-anak, kita jalan-jalan ke Makassar, atau berlibur ke Ammani, atau berlibur ke Tanjung Bira, atau berlibur ke mana saja. Akko lesuki pole koro onroangnge, tentu tu engka icarita. Nyameng paseddi tunu balena Ammani. Kanja'na rionro cemme-cemme, kanja'na rionro mappoto-poto Tanjung Bira. We, sumange' pa tamaki molle, kan kenangan. Mafurang laloi. Bahasa mafurang laloi. Tapi masengereng mopi ri seseta, akko yengerangi ero wettutta pole jokka-jokka, samanna sedding lisu sumange'e. Samanna lisu sumange'e. Tapi engka nengka wettu matu itu teddeng itu hanya sementara. Nagalani esso, nagalani minggu, apalagi ko nagalani taung, yallupai manenni ero sumange'na. Tapi ri sero monrinna Puang Allah Ta'ala, sengerengnge lo ri tujunna sempajangnge, oh, masih, Pak. Kaminang manyameng sengerengnge ri sempajangnge ri sero monrinna Puang Allah Ta'ala. Ketika kita sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yengerangi, maka hati kita selalu merasakan yang luar biasa. Nah, iyaro sempajangnge. Makkotoparo pemeng, biasa to tu engka mompo werekkada ri fallawangetta makkeda, iya anu naseng, massempajang bawammi, na majama tofa ampena. Iya anu ko itai, passempajang lima wettu, pabbere jama mupa, magi na napoji mupa mabbelle. Sia-sia ro sempajanna, tabe tamuarajang kaddampeng. Aja laloki naompo nawa-nawa makkeda, sia-sia sempajanna nasaba magi, de tu gaga sempajang sia-sia. De gaga sempajang. Jadi, gaga sempajang sia-sia. Makanya ketika dia melaksanakan sholat, apakah dia khusyuk atau tidak khusyuk? Yang jelas, narekko pugau'i sempajang, de napugau dosa. Yang jelas, narekko pugau'i sempajang, de napugau dosa lao ri padanna rupa tau. Itu sudah nilai plus. Jadi aja to makkeda sia-sia sempajanna, de na sia-sia sempajanna. Yang jelas, assempajang mokki, namu biasa mokki pugau ada-ada belle, yarega gau-gau masalah lain, assempajang mokki. Engka matu, nengka wettu matu itu sempajatta macenning ladde ri seseta, nassabari nalawaiki itu sempajangnge untuk papoliwi riasengnge dosa ri saliwenna sempajangnge. Engka nengka wettu matu itu, yang jelas tapugau'mi sempajangnge, khusyuk atau tidak khusyuk itu nomor dua. Yang jelas kalau kita sholat, naita Puang Allah Ta'ala makkeda massempajang ya ta. Iyaro. Iyaro bawa tana ri laleng atitta makkeda, asal massempajakki, naitaki Puang Allah Ta'ala ya tu. Naitaki Puang Allah Ta'ala. Inilah disebut dengan konsep ihsan. Kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keyakinan naitaki Puang Allah Ta'ala. Konsep ihsan namanya ini. Jamaah yang dirahmati Allah.